Уый зӕрхор зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ, райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ бӕстӕйы рауадзгӕ продукци Кавказаг инвестицион форумы хайад исы нӕ республикӕйы делегаци дӕр. Фӕрогдӕр уыдзӕн сӕ уавӕр. Знауыры районы хъӕуты рухсы цӕджындзтыл ӕвӕрынц плафонтӕ. Хъӕлдзӕг ӕмӕ цымыдисон рӕстӕг. Рӕзгӕ фӕлтӕр сӕ улӕфты бонтӕ арвитдзысты сӕрдыгон лагерь «Фидӕны». Нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн социалон-экономикон ӕмгуысткӕнынады фӕлгӕтты дыууӕварсон ӕмгуысткӕнынады фарстытӕ. Уыдон фӕдыл Кавказаг инвестицион форумы фӕзуаты ӕрдзырдтой Гаглойты Алан ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Новак. Грознайы уагъдцӕуӕг форумы иннӕ бӕстӕтимӕ иумӕ хайад райста нӕ республикӕйы делегаци дӕр. Президент Гаглойты Алан хайад исы Грозныйы уагъдцӕуӕг Кавказаг инвестицион форумы. Нӕ делегацийы сконды сты хицауады сӕрдар Джуссойты Константин, хицауады сӕрдары хӕдивӕг финансты министр Тадтаты Дзамболат, экономикон райрӕзты министр Хъотайты Сӕрмӕт, Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны базарадон минӕвар Таймураз Гогинов ӕмӕ паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурс Южная Осетия-йы сӕргълӕууӕг Гӕбысты Ацӕмӕз. Абон делегацийы уӕнгтӕ фембӕлдысты Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Новакимӕ. Это вторая уже выставка, но для нас, для Южной Осетии, она уже становится счастливой. Мы в прошлом году заявляли о двух проектах, а сегодня мы уже представили продукцию предприятий, да, реализовали за один короткий год. Я считаю, что это, да, мы запустили камнеобрабатывающее предприятие. Александр Новак базонгӕ Хуссар Ирыстоны стендимӕ. Кавказаг инвестицион форумы нӕ республикӕ равӕрдта сӕнуадзӕн завод «Ирон сӕн-ы», хӕххон хъелаг бӕгӕныфыцӕн ӕмӕ Бӕгъиаты суарадзӕн заводты, куыстуат «Ирбазальт-ы» ӕмӕ компани «Импульс-ы» продукци, кӕцы архайы ӕрдзон дур къахын ӕмӕ йыл кусыныл. Кавказаг инвестицион форумы бирӕнымӕц уазджыты базонгӕ кӕндзысты нӕ уникалон ӕрдз ӕмӕ цыртдзӕвӕнтимӕ. Форумы сессийы хайадисджытӕн Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Дмитрий Вольвач бауынаффӕ кодта Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы стендтӕ бабӕрӕг кӕнын ӕмӕ ӕрсид инвестортӕм ацы республикӕтӕм сӕ хъусдард аздахынмӕ. Хотел бы напомнить про еще два государства, наши братские союзнические государства, которые сегодня тоже принимают участие в нашем Кавказском инвестиционном форуме. Это Республика Абхазия, Республика Южная Осетия. У них есть стенды, у них есть представительные делегации, поэтому всех приглашаю посетить. Поверьте, мы вместе делаем много для того, чтобы и инвестиционный потенциал, и промышленный экономический рост этих государств наращивался вместе со всем Большим Кавказом, вместе со всей Россией. Я думаю, что здесь тоже много интересного, много людей, кто мог бы заинтересоваться инвестициями в эти республики, а мы окажем всяческую поддержку инвесторам и, скажем так, административную, правовую, организационную и, может быть, даже финансовую. Поэтому, пожалуйста, приглашаю вас и к этому направлению работы. Кавказаг инвестицион форумы фӕзуаты Гаглойты Алан ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Новак ӕрдзырдтой нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн социалон-экономикон ӕмгуысткӕнынады фӕлгӕтты дыууӕварсон ӕмгуысткӕнынады фарстытыл. Форумы организатортӕ сӕйраг темӕ банысан кодтой куыд Стыр Кавказ денджызӕй денджызы онг ӕмӕ ацы аз йӕ сӕйраг концепци у регионалон размӕцыд ӕмӕ ӕхсӕнрегионалон ӕмгуысткӕнынад. Форумы сӕйраджыдӕр хъусдард здӕхт цӕуы регионалон экономикӕйы сӕйраг фадгуытӕм, инфраструктурӕ ӕмӕ агросӕудӕджерадон комплексӕй суанг туризм ӕмӕ логистикӕйы онг. Форумы хайадисӕн 4000 адӕймаджы, уыдон сты фӕндзайӕ фылдӕр бӕстӕйӕ ӕмӕ хицӕн территоритӕй. Кавказаг инвестицион форумы фӕлгӕтты бафыссынмӕ бацӕттӕгонд ӕрцыдысты 70 бадзырдӕй фылдӕр, кӕцыты нысан у Уӕрӕсейы Федерацийы регионты ӕмӕ компаниты хсӕн ӕмгуысткӕнынад размӕ кӕнын. Кокойты Анжела, Тъехты Джони, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Нырӕй фӕстӕмӕ ӕдӕрсгӕ цӕудзысты хъӕуы уынгты. Цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой Знауыры районы цалдӕр хъӕуы уынгтыл рухсытӕ аразынмӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм куыстытӕ баконд ӕрцӕудзысты районы иннӕ хъӕуты дӕр. Кусджыты архайд бынат федта нӕ исӕн къорд. Знауыры районы хъӕуты уынгтыл рухсытӕ саразын нымад цӕуы ахсджиаг хъуыддагыл. Фӕстаг рӕстӕджы ацы фарст аскъуыддзаг кӕныныл районы администраци кусы этаптӕм гӕсгӕ. Ацы бонты районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой Терегуаны хъӕуон администрацимӕ хауӕг хъӕуты уынгтыл чи басыгъд, уыцы лампочкӕтӕ раивын ӕмӕ плафонтӕ сӕвӕрыны куыстытӕм. Абон рывнӕлдтой нӕ сельсовет, абон рывнӕлдтой ацы рухсыты хабармӕ. Дыууӕ-ӕртӕ бонмӕ ӕз куыд хъуыды кӕнын, хъуамӕ фӕуой ацы куыстытӕ иууылдӕр. 18 плафоны уыдысты мӕ сӕ сывӕрджыстӕм, абон нырма 6 авдӕттӕм нӕма, фӕлӕ сом иннӕ бон сӕ сывӕрджыстӕм иууылдӕр. Мӕ иу 60 лампочкӕтӕ раивджыстӕм. Ноджыдӕр хъӕуы, фӕлӕ Хуыцауы фӕрцы хицауадӕй зонын чузы хъуыддагмӕ. Тауджыни фӕстӕдӕр плафонтӕ дӕр. Ахӕм куыстытӕ ма баконд ӕрцыдысты Ожора ӕмӕ Теботы хъӕуы дӕр. Уый фӕстӕ та районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрывналдысты Терегуаны хъӕуы уынгты рухсытӕ саразынмӕ. Ӕз Терегуаны кусӕм. Ӕццӕгӕн, абон Терегуан фӕуыдысты мӕ сом дарддӕр зӕгъина, иннӕ хъӕутӕ Харистау, Чътелет, ӕмӕ бакусджысты мӕ. Дыууӕ-ӕртӕ бонмӕ ӕз куыд хъуыды кӕнын, хъуамӕ фӕуой ацы куыстытӕ иууылдӕр. Хъӕуты адӕм зӕгъынц, зӕгъгӕ, ныр изӕрдалынгты уынгмӕ рахизгӕ уыдон нал хъӕудзӕн дзыппы дарӕн фонартӕй сӕ развӕндаг рухс кӕнын, ӕмӕ цӕрджытӕ, уӕлдайдӕр та ацӕргӕтӕ, ӕдӕрсгӕ цӕудзысты уынгтыл. Стыр бузныг уӕ лӕггад, бирӕ мӕнӕ раивтадтон фӕстӕмӕ нӕ рухсытӕ нӕ уынгерын рухсы джени хсӕвыгон дӕмӕй хуыздӕр си. Знауыры районы администрацийы банысан кодтой, зӕгъгӕ, фӕнд кӕнынц ахӕм куыстытӕ районы иннӕ хъӕуты дӕр бакӕнын. Кокойты Анжела, Оттаты Алена, Остаты Зауыр, Цыхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Иу кардӕй цӕф, дыууӕ адӕймаджы ӕхсӕнгарзӕй ӕхст, ӕртӕ та аваритӕ. Ивгъуыд къуыри ӕрцӕугӕ цауты аххосӕгтӕ рабӕрӕг кӕныны нысанӕн барадхъахъхъӕнӕг органтӕ уадзынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг фӕдагурӕн оперативон мадзӕлттӕ. Уымӕй дарддӕр ма нӕ республикӕйы территорийыл цы фӕткхалӕн цаутӕ ӕрцыд, уыдон фӕдыл уӕрӕхдӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ ӕрмӕджы. Мидхъуыддӕгты министрад уадзы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг фӕдагурӕн мадзӕлттӕ, ивгъуыд къуыри Цхинвалы цы инциденттӕ ӕрцыд, уыдон аххосӕгтӕ рабӕрӕг кӕныны фӕдыл. Ведомствойы информацимӕ гӕсгӕ, 14 июлы министрады радгӕс хайадмӕ фехъусын кодтой, зӕгъгӕ, Дзауы районы цӕрӕг 29-аздзыд нӕлгоймаг республикон бирӕпрофилон медицинон центрмӕ бахауд йӕ риу кардӕй цӕфимӕ. Оперативон кусджытӕ ӕрурӕдтой зӕрдӕхсайгӕ нозтджын адӕймаджы, ацы районы цӕрӕг 28-аздзыд нӕлгоймаджы. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй нӕлгоймӕгтӕм рауад быцӕу, кӕцы асайдта хылмӕ. Уый фӕстӕ сӕ иу систа кард ӕмӕ дзы ныццавта йӕ ныхмӕлӕууӕджы. Мидхъуыддӕгты министрады ма фехъусын кодтой ноджыдӕр иу цауы фӕдыл. Дыууӕ нӕлгоймаджы республикон рынчындонмӕ бахаудтой сӕ къӕхтӕ ӕхсӕнгарзӕй ӕхстӕй, афтӕмӕй. Фӕлӕ уыдон не сразы сты ӕрцӕугӕ цауы тыххӕй радзурын. Барадхъахъхъӕнӕг органтӕ уадзынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг фӕдагурӕн оперативон мадзӕлттӕ ӕрцӕугӕ цауы аххосӕгтӕ рабӕрӕг кӕныны фӕдыл. 14 июля в дежурную часть Министерства внутренних дел поступило сообщение о том, что в приемное отделение РММЦ доставили с огнестрельными ранениями ног двух братьев 40 и 38 лет. Пострадавшим была оказана медицинская помощь, но от госпитализации они отказались. Мужчины также отказались предоставить сотрудникам милиции сведения по факту произошедшего и информацию о лице, совершившем в отношении них противоправное деяние. В настоящее время органами внутренних дел проводятся следственно-оперативные мероприятия, направленные на установление всех обстоятельств произошедшего. Ацӕугӕ къуыри наркотикон буарадтӕй пайда кӕнынмӕ цӕстдарды фӕдыл управленийы кусджытӕ оперативон фӕдагурӕн мадзӕлттӕ ауагътой 60-аздзыд Цхинвалы цӕрӕджы сӕрмагонд хӕдзары. Басгӕрстыты рӕстӕджы уыдон асинтыл ссардтой гӕны цыппар къутӕры, кӕцытӕ сагъд уыдысты пластикон бедрайы. В ходе проведенного обследования оперативники обнаружили на лестничной площадке 4 куста конопли, выращенные в пластиковом ведре. Наркосодержащие растения были изъяты и направлены на исследование в экспертно-криминалистический центр Министерства внутренних дел. Экспертиза показала, что кусты содержат в составе наркотическое средство тетрагидроканнабинол. Теперь мужчине грозит уголовная ответственность за незаконное культивирование наркосодержащих растений. Къуырийы мидӕг ӕрцыд ӕртӕ аварийы, кӕцыты фӕстиуӕгӕн иу адӕймаг бахъыгдард. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ срегистраци кодтой фӕндагон змӕлды уагӕвӕрд фехалыны 316 цауы. Цыппар шофыры ныхмӕ арӕзт ӕрцыдысты административон суагъӕтӕ, нозтджынӕй автотранспорт кӕй скъӕрдтой, уый тыххӕй. 11 шофыры не сразы сты медицинон басгӕрст рацӕуыныл. Фӕлӕ барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ фӕдзӕхсынц шофырты, ахӕм ӕнӕразыдзинад дӕр нымад кӕй цӕуы, куыд машинӕ нозтджынӕй скъӕрын, ӕмӕ фӕткхалӕг хӕссы ӕмбӕлон бӕрндзинад. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Сойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Конкурстӕ, викторинӕтӕ, спортивон хъӕзтытӕ, экскурситӕ. Ахӕм хъӕлдзӕг ӕмӕ цымыдисон рӕстӕг ахуырдзау фӕсивӕдмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы сӕрдыгон улӕфӕн лагерь «Фидӕн-ы». Ардӕм абон фӕуазӕг нӕ исӕн къорд ӕмӕ бынаты базонгӕ лагеры хъӕздыг программӕимӕ. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны байгом ахуырдзауты сӕрдыгон улӕфӕн лагерь «Фидӕн». Уый йӕ куыст кӕндзӕн августы фӕудмӕ, ӕмӕ ам баулӕфдзысты ӕртӕ фӕлтӕры сывӕллӕттӕ, 7 азӕй 14 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Лагеры программӕ у цымыдисон ӕмӕ хъӕзныг, улӕфджытӕ хайад исдзысты алыхуызон цымыдисон проектты. Алы бон дӕр уыдон зонгӕ кӕндзысты хицӕн темӕтимӕ. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕн уагъд цӕудзысты конкурстӕ, викторинӕтӕ, спортивон хъӕзтытӕ, квесттӕ ӕмӕ мастер-класстӕ. Уымӕй уӕлдай ма ахуырдзаутӕн сорганизаци кӕндзысты экскурситӕ ӕвзонг натуралистты ӕмӕ ӕвзонг техникты станцитӕ. Абон хъомылгӕнджытӕ сывӕллӕттимӕ дзырдтой ирон ӕвзаджы фӕдыл, ӕмӕ ӕппӕт программӕ дӕр арӕзт уыд ацы темӕйыл. Уыдон сӕ хъомылгӕнинӕгтӕн радзырдтой зындгонд ирон интеллигенцийы минӕвӕртты тыххӕй, кӕцытӕ стыр хайбавӕрд бахастой ирон ӕвзаджы райрӕзтмӕ. Бацыдысты зындгонд ахуыргонд Абайты Уасойы цырты размӕ дӕр. Уара, уара, цӕуара, уалдзӕгон къӕвда, мигъ йӕ цӕссыгтӕ мара, зӕхх бынтон лӕпъа. Тызмӕгӕй мӕм ма кӕс, мӕ фыд зӕронд, дӕ зӕрдӕмӕ ма хӕсс, дӕ зӕрдӕйы конд, йӕ фыды фӕндиӕгтӕн фырт дӕр, лӕппуйӕ рӕдийӕг нӕ баивдзӕн. Боныгон улӕфӕн лагерь куыст кӕндзӕн кусгӕ бонты, сабаты ӕмӕ хуыцаубон та сын сты улӕфты бонтӕ. Сывӕллӕттӕн лагеры хӕрын кӕндзысты ӕртӕ хатты, ӕхсӕзӕм скъолайы базӕйы бындурыл. Алкӕцы сменӕйы дӕр уыдзӕн 80 адӕймаджы, кӕцытӕ дих кӕндзысты цыппар къордыл, ӕмӕ сӕ алкӕмӕн дӕр уыдзӕн йӕхи раздзог, ӕмӕ сӕ архайд здӕхт уыдзӕн, цӕмӕй сывӕллӕттӕ лагеры сӕ рӕстӕг ӕрвитой цымыдисон ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй. Джиоты Оксана, Устаты Зауыр, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Теорийӕ практикӕмӕ: 3 къуырийы дӕргъы фидӕны журналисттӕ зонгӕ кӕндзысты сӕ равзаргӕ дӕсныйады сусӕгдзинӕдтимӕ. Уыдонӕн практикӕ у хорз фадат сӕ зонындзинӕдтӕ фӕбӕрзонддӕр кӕнын ӕмӕ журналистикӕйы дунемӕ фыццаг къахдзӕфтӕ саразынӕн. Телеуынынады архайды фӕдыл студенттӕ сӕ тӕлмӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ уацхӕссӕг Гайта Аннӕйӕн. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ ацы бонты практикӕйӕ зонгӕ кӕнынц телеуынынады куысты сусӕгдзинӕдтимӕ. Мӕйы дӕргъы уыдон бахъӕудзӕн фӕлтӕрд уацхӕсджытимӕ телевизион сюжеттӕн темӕтӕ агурын, съемкӕтӕм цӕуын ӕмӕ цы ӕрмӕг сисой, уый смонтаж кӕнын. Студенттӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕрдыгон практикӕйы рӕстӕджы уыдон базыдтой бирӕ ногдзинӕдтӕ, афтӕ ма цайдагъ кӕнын райдыдтой журналистты цардыл дӕр. Мы, студенты четвертого курса, очень рады тому, что можем пройти практику. Это даст нам очень много новых знаний, также даст нам очень много опыта и, вполне возможно, полезных знакомств, которые в будущем смогут нам пригодиться. Фидӕны журналисттӕн телеуынынады кусджытӕ радзырдтой ӕмӕ фенын кодтой, цымыдисон репортаж куыд сисын хъӕуы, растӕй куыд смонтаж кӕной ӕмӕ текст куыд ныффыссой, уыдӕттӕ. Студенттӕ сӕхи бафӕлвӕрдтой ног хуызы, ӕмӕ банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ журналистикӕйы дунемӕ сӕ фыццаг къахдзӕфтӕ кӕй сарӕзтой ӕдӕрсгӕ. Напомним, что сквер был построен и сдан в эксплуатацию в прошлом году. Зачастую местные жители умудрялись здесь организовывать и рынок, где они сбывали местную продукцию, в связи с чем территория была загрязнена и портила внешний облик района. Студенттӕн сӕрдыгон практикӕ уагъд цӕудзӕн 3 къуыри. Ацы рӕстӕджы уыдонӕн уыдзӕн бирӕ алыхуызон фадӕттӕ сӕ профессионалон архайды сӕ зонындзинӕдтӕ фӕуӕлдӕр кӕнынӕн. Гайты Анна, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Абон 102 азы сӕххӕст уыдаид ирон литературӕйы классик, поэт ӕмӕ тӕлмацгӕнӕг, Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты хайадисӕг Мӕргъиты Къостайы райгуырдыл. Йӕ рухс ном ын ӕрымысӕм журналист Лохты Джамбулатимӕ. Растдӕр 140 азы размӕ Знауыры зылды Мимилусхеуы иронау Цӕргӕсбадӕны хъӕуы Мӕргъиты Иосиф ӕмӕ йӕ цардӕмбал Чехойты Уӕлинкъайӕн царды рухсмӕ фӕзынд лӕппу, ӕмӕ рахуыдтой ирон адӕмы сӕрхъуызой Хетӕгкаты Къостайы цытӕн. Рӕстӕмӕ хъомыл кодта ахуыры рухсмӕ тырнӕг цардбӕллон лӕппу. Бирӕ фӕндтӕ уыдис, фӕлӕ райдыдта хӕст, ӕмӕ уыцы бон Къоста дӕр радта Аунеуы скъолайы фӕстаг рауагъды фӕлварӕн. Хӕрзбон загъта йӕ ныййарджытӕ, йӕ фондз мадызӕнӕгӕн ӕмӕ араст фронтмӕ. Федтам ахуыр 1941 азы. Нӕ куы рацыдыстӕм, куы фестӕм, уӕд нын уыд рауагъдонты. Ӕмбырд кӕй хонынц, уыимӕ. Фынгыл бадтыстӕм ӕмӕ куывтам кӕрӕдзийӕн, цӕмӕй аздаиккам ӕмӕ дарддӕр нӕ ахуыр адарддӕр кодтаиккам. Цӕмӕй зыдтам, иу бон, йӕ уыдис дыууынӕм июны, цӕмӕй зыдтам, иу боны фӕстӕ хӕст райдайдзӕн. Мӕ хӕст райдыдта сӕр иу боны фӕстӕ. Ӕз ма аздадтӕн нӕхи хъӕуы иу цъус ӕмӕ стӕй акодтой ӕфсадмӕ. Мӕ зӕрдӕ нӕ лӕууыд мӕнӕн дӕр. Мӕ цахъхъӕн лӕппутӕ иууылдӕр цыдысты уырдӕм ӕфсадмӕ хӕстмӕ. Мӕ ахӕм кары лӕппутӕ иннӕтӕ куыд хъуамӕ ӕрлӕууой мӕ куыд хъуамӕ бадой иу ран. Мӕ дӕр тагъддӕр куы акӕниккой, ай мӕ фӕндыди. Уӕззау ӕмӕ дӕргъвӕтин уыдысты Мӕргъиты хӕстоны фӕндӕгтӕ Кавказы хохрӕбынтӕй Германы зӕхмӕ. Бирӕ фыдӕбӕттӕ бавзӕрста тохы быдыры, фӕлӕ йӕ хъысмӕт хъахъхъӕдта ӕмӕ тохвӕллад хӕстон сӕрӕгасӕй рыздӕхт йӕ фыдыуӕзӕгмӕ. Уӕдӕй нырмӕ 70 азы дӕргъы Къоста лӕуд у сфӕлдыстадон фӕндагыл. Хицӕн рӕстӕджыты уый куыста журнал «Фидиуӕджы», газет «Коммунист», фӕстӕдӕр Советон Ирыстоны редакцитӕ. 1975 азӕй суанг 1985 азмӕ лӕууыд Хуссар Ирыстоны Фысджыты цӕдисы сӕргъ. Уый у 14 поэтикон чиныджы автор. Уыдоны хсӕн уырыссаг ӕмӕ гуырдзиаг ӕвзӕгтыл йӕхицӕн уацмыстӕ мыхуыры рацыдысты Советон Цӕдисы адӕмты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр ӕвзӕгтыл. Абон Къостайы не мцахъхъӕнтӕй царды цин ӕмӕ хъыгтӕ кӕимӕ дих кодта, уыдонӕй хъыгагӕн сӕ фылдӕр цардӕгас нал сты. Фӕзӕронд Къоста дӕр, фӕлӕ зӕрдӕ нӕ зӕронд кӕны, у цардбӕллон, йӕ миддуне хъӕздыг, зоны царды хорздзинӕдтыл бацин кӕнын. Раст у, ӕнӕниздзинад фӕцудыдта, хатт къӕхтӕ коммӕ нал фӕкӕсынц, фӕлӕ йӕ ӕнӕрынцой удыхъӕд иу рад ӕрбадт нӕ зоны ӕмӕ та разилы, 70 азӕй фылдӕр цы горӕты фӕцард, зынаргъ ӕмӕ йын адджын цы уынгтӕ систы, уыдоныл. Чи йӕ зоны, уыдон ӕрлӕууынц, йӕ къухы райсынц ӕмӕ йыл бацин кӕнынц. Къоста ноджыдӕр нын айсын арфӕйы ныхӕстӕ, нӕуӕдзазыдыл кӕй сыххӕст, уый цытӕн. Фӕцӕр нын ӕнӕнизӕй ӕмӕ дӕ 100 азы юбилейы гаджидау цы расидой дӕ хиуӕттӕ, мах, чи дӕ зоны, уыдон ӕйбӕрцон дын стыр Хуыцау раттӕд. Стыр бузныг дӕм уӕд. Бӕргӕ афтӕ куы уаид, фӕлӕ цард афтӕ у, мӕхӕдӕг ӕй зонын, цӕры минутгай. О, зӕрдӕйы куыд куыд у, цӕуыл у. Мӕ фӕнды зӕгъын, мӕ Хуыцау амонд зӕгъӕд Ирыстонӕн, мӕ адӕмӕй иу дӕр мӕнӕй къаддӕр цы нӕ фӕцӕра. Лохты Джамбулат, Харебаты Арнольд, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 16 июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бон 31, ӕхсӕвы 20 градусы. Ивгӕ уыдзӕн Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12, ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25, ӕхсӕвы 16 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 29, ӕхсӕвы 10 градусы. Ивгӕ уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 30, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.